Shalom. Huriani tuhata nani haulongan di bagasan Kristus Yesus. Hami pangulani huria, jumulo hami madok, tudamang dainang nang akan aposo bulung. Selamat datang dan selamat hari Minggu ma dihita salutna. Atong tapuk kama parminggota di bagasan sadarion, ima minggu estomihi, dohot odolan ni minggu, Yesus anak ni debata, tangihon ma ibana. Atong tapahibul marohata, mamuji debata marhite-hite parminggota di bagasan tikion, marhaohomon mahita. Amen. Maredde hita sian buku ede nomor 453 ayat sada dohot 2 ditambah ayat 4. Sada gornau muli siang nasa goari gorni Tuhan ta Yesus idonau muli gormi Tuhaki holani do endeki gorni Yesus ki do pamalum rohaki kung na malum dogo aku nung nasonang tondiki gormi do si jataku do pag akamusui gorni Tuhaki holani do endeki gormi Yesus ki do pamalum rohaki sai endehon magoarna urju hati dakoni pai masa hati nasogo lau sumo Tuhani gormi Tuhaki holani do endeki gormi Yesus ki do pamalum rohaki. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasana adong, natamado ibana, dinatinogihon na torop anak tuasa ngapon, padenggaton sun iduk ni hangoluan nasida, marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani saluhut para sirohaon, nunga ditatatap ho hami bangsomon,
Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taononna haleao dohot siak ni bagi sahat rodi hau pinorsilang. Saitu pahi mahami marhite-hite asi ni roham, asa margogu hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami di akka si taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amen. Tabegema edde puji-pujian sian kor ina parari Kamis. Marede hita sian buku Ede nomor 140 sia ayat sada rodi ayat 2.
tung di dia jupang au Tuhan sada songon ho nama nogu nogu au tuna sona songon ho nong di taun ho hamatean lahu mokong todiki asa masuk amanean tohap nasumurungi. Tabegi ma hatani debata patujuluni jamita turpuk tu hari Minggu sadarion imana tersurat di pasal men 50 mamuka sian ayat sada rodi ayat onom tajahama marsorin-sorin songonon ma hatani debata ede sian si asap makuling do debata Jahoba jalan martiting tutano on sian habisaran tolhas tu hasudutan Sian Sion situan ni hinadenggan marsinondang debata. sainaro debatata jaladang tagamon hohom ibana dijolona do api mardilat-dilat jala ronggur nagugu situtu humaliang ibana Di pio do akalangit sian gijang koritanoon asa diuhum bangsona. papunguhamu matuahu akan daulat marroha akan marpadan dohot ahu marhite-hite pelean Jadi di baritahon akalangit mahati goranna ai apala debata do panguhum sela. songonima sahatna martua doakan nama nangihon hatani debata nau peopsa jala namangulahosa amen. Tabigi ede puji-pujian sian punguan ina Naomi.
Kapuji Tuhata maredehita sian buku ede nomor 417 ayat sada rodi ayat 2. Radesi tutu haluan nanai kaku ponu atong Raden ang diho hatuan si halasonon butotong Berni dari tahun Tuhanmu pasai hondo sam sasude Gunung bau jati bana saja kon pakokop naik Pate dek sude hahurangan topo tisadok dosami Pangi dosai sesa o Tuhan sude pangalau sioki Dadati sai saut botohanmu Nau sesa rosam sasude Mardami dagingmu nang toki Mani yop toko Tuhani Hurian ni Tuhata nani haolongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan serep dohot uduk ni roha. Tasol soli jala tatopoti madosa dohot pangalasyota di jolo ni Tuhata. Marhao homon mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Martangyang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Tuhan pargugu na suatu dosan jala parholong roha. Tuhodo hami madok mauliate alani holong ni roham na manotong. Rodi saliling nililingna. Marpamuati maroham marnida sude dosa nami. Jalase sama sude pangalasion nami maradopon hatami. Ala bako-bako ni hajol maon nami i. Asi maroham dihami. Jalase sama sude dosa nami dohot pangalasion nami. Asa taruli hami dihanguluan nasitong. Jala manotong di bagasan holong ni Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasisan ni dosa. Dokma tunasida. Songo sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahati. So ikon mida hamumulakna ni parjahati tumadikod dalan nainian. Asa mangulu ibana.
Atong say mulak mahamu tumadikod dalam muna akan najahati. Buasa tung taganon mate hamu ala pinopar ni Israel, hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Kabegema ede puji-pujian sian paduan suara narwastu. Mari dehita sian buku Ede nomor 426 ayat sada rodi ayat 2.
tatangihon ma hatani debata nagabedalat tungulu nai baru di bagasan mingguta sadarion iman natar surat di Matius pitu ayat 12. Songonon ma hatani debata. Saluhut na pingat nangido ni rohamu, si bahenon ni halak tuhamu, ima bahen hamu tunasida. Ai ido pamusatan ni patik, rodi hatan ni akka panurirang. Songonido sahatna, atong rak mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tuhatami. Amen. Mari de kor ama. Mari de hita sian buku ede nomor 510 ayat sada rodi ayat 2. Marsinodang di ban Jesus asini rohanai jalahi tanori suru asa tapamuai tapagala palitota tapati urdalani ai torob do penalilu sai hatop mamulagi nangawon na daw na jolo di naholom liluaw alay sodang di Tuhanku do membuat mulakam tapagalak palitota tapati urdalani ai torob do penalilu sai hatop mamulaki. Tahatidakon ma hapor siautai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nasuhatu dosan, nama no palangit do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata nama naon na bernit, di panguhuman ni silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tua tubanua toru dung ditanom, nama naik susuku, lau hundul tusiamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, sisima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu, dohot na mate. Ahu porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosogot daging ni halak na umate, dohot dianggoluan na sora suda. Amin. Tabigi ede puji-pujian sian kor PP. Tabigi ma titing namasa di huriata dinasa minggon.
Damang dainang ni haulan itu atas Yesus Kristus. Tabige matiting na masa sa minggon. Parjolo. Di hari Kamis tanggal 15 Februari 2024. Di Patupama pembukaan pertanyata sektor di Gerejata masuk pukul 10 sia 30 WIB. Manang satonga walu malam. Paduahon. Di hari Jumat tanggal 16 Februari 2024 dimulai sermon penutua masuk pukul 10 pitu WIB manang pukul 5 sore di ruang konsistori gereja. Patuluhon. Di hari Sabtu tanggal 10 pitu Februari 2024 naing di Patupa sidang majelis jemaat masuk pukul 10 pitu WIB di ruang konsistori gereja dipangido sude majelis asa merdohoti sidangi. Songonima titing namasa saminggon lau manomu ni hatani Tuhan marede mahita siar buku ede nomor 178 ayat 1 tambah 4 Roma tu Yesus. Roma tu Jesus, Roma tebu, bege hatana cakon burju, narodo Jesus pangoluho, asal porseaho, masailas rohatai muse, moloi asian dosape. Sai Roma hita tu surgoi lausonang marisi Roma tu Jesus udukon ma pambahenan muna sotama nai sesaon na dodo sami di bain mudar nai sape sai Roma hita tu surgoi lausona marisi Roma tu Jesus na holong rohana ini halak na ai di palua to ditai unang memagoi sai Roma hita tu surgoi lausona marisi Martangi yang mahita Rajai maroha dohot pikiran nami ali Tuhan marhiti-hiti damem na sumurungi dinang oradi hami akayana komu lahu ubigi hatam na bediyai ima hatam na margugu pai baruhon ngulu nami dohot hatam na margugu pai tuguhon haporsiaw dohot pakiremun nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Berita nauli hatan itu hata si begiota di mengguta sadarion ima nanienet sian evangelium ni si Markus bidusia mamukamai sian ayat 2 rodi ayat sia. Markus sia ayat 2 sahat turo di ayat sia songonodo didok disi takasma tapai hutihut.
Dong salpu onomari diaraho Yesus masih Petrus, Jakobus, doho Johannes, di togiho manasida nako tu sada dulu natibu tu nasuhi holan nasida gaibi mubama rupana di ida nasida gaibi marsilama akaulosna botar sahali naso dapot botoon ni panusi di tanoon mabai botar songoni dungi di nasida masih Elia rap doh si Musa nama katai do nasida doh Yesus. Jadi di doh si Petrus makulingi Yesus. Guru dengan nai di son. Upauli hami di sopo tolu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto nani dok nai, aitung hatahutuan situtudo nasida. Jala Roma obun sada mangalinggomi nasida. Laos makuling maswara sian bagasan obuni didok ma. Odo anak ha holong aku, tangio kamu maibana. Alai dina manaili nasida dan agia ICB di ida sasada Yesus do aku nasida. Jadilah tua sia doluki di popaima nasida unang di pajojor nani ida nasidai tua halak ia sojo lo hehe anak ni jolmai sian namate ido sahatna. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan gowarni tuhata Yesus. Rodo amang doh inang tuhata Yesus to portibion nalaho pe luaho kita jolma. Ipalua hita sia dosata. Dipalua hita sia kamatean. Laho patupahon haluau ni diihutun ibana sakap do ulau na ni dok ni debata ama siulau na. Jadi dang ro tuhata Yesus tu tong atongan di pertibion holan mangida hita holan masih hol tu pertibion dang apa lain alai ro Yesus tu pertibion nalo mangula ulaun na pinasani amaido lahu peluahon jolma manusia. Di nalau patupahon ulau ni mamang do inang di do Yesus tuah kasih siana ipat orang ibana mahataon apalah di julu diturputa di Markus welu ayat 30 sedang songonom mai do Yesus tuah kasih siana. Jadi dibuka mamangajari nasida ia anak ni jelmai ikon gudang do si taunonna ikon bolokon ni akas itu ni malim dohot si boto surat do ibana laos pusaunna do dungi mulak mangulu do diari petuluhon ia anak ni jelmai ia au ikon bolokono do ditulak akamalim akas boto surat lu mabisia ni pusauna pamateonna alai dari patuluhon hehe sian namate mai do Yesus ulaun si ulauna dang sakak nai dang lomo nai
Alai ima ulau di pasah ama tu ibana. Si jalo onna, si pato pauna. Di tonga ni Portibio. Di pato orang. Asa unang buha-buhao na kasisiana. Adar di patudu. Odo na neng masa. Alai memang siya kajol maon. Si patama ralo dunian binigio. Buhaman waing sahala guru. Naun ihutun mengajari. Patorakon. Hatan itu hata. Habe hidup musia ibana nalo maksitawonon. Pusao. Pula mate. Nda si patamang lo inang borat. Jaloni pikiras songonon di goluta. Jala iro na tubuh di rohani si Petrus. Mula tayo rupani di ayat 32. Patardo di babuah hatai. Alai dia si Petrus maibana. Isol soli maibana. Isol soli si Petrus. Buasa songoni Tuhan dohonomo. Buasa Tuhan iko songoni. Pasal atau butuh hami. Una masa Tuhan songoni diho. Om atong na tubuh di pikiran si Siana si Petrus. Alai di pisang Tuhan itu si Petrus. Unak kolan na di jolma dipikiri ho. Na di batama pikiri. Laho mabulis. Ido Yesus tu si Petrus. Nasa sakap hajol maon. Nasa pikiran ni hajol maon. Na menghalangi rencana ini di bata. Oma itu Yesus ulang isi bulis mau. Allah somardelen sakat di bata. Olan pamikiran ini hajol mau. Jadi memang do inang nang pe di goluta sigan upari. Ndolo si pata masa ake. Una masa nian paru kilo bah molo ni ulang naroha. Molo lidok noeng nasi tongon siang gia ma ijalodong apa unang dialo inaroha. Gabi gudang ajol marupa di mabir madok nasi tong. Ala gabi si sugu. Gabi mabir jol marupa di mangulahon na tigor. Ala ni si sugu. Ujung ladang diula. Om matong na idok na bah. Gabi kenyamanan dilului. Gabi hasonangan dilului. HP na mangula-ula ni bata hita. Dang guru di lomota. Dang sakata. Dang holan pikirata. Alai dia do tahe. Nan dirut di bata si ulau. Ala ni do rupani dirut na turpukon. Molo tanya ama di Markus walu ayat 34 takas idok Yesus to kasih siana. Nasa nagiot mangihut tonao. Di sodahoma dirina. Di tuhu masilang natuibana. Di huto maaw. Siapa yang mau mengikut aku, hendaklah ia mampu meniadakan dirinya dan mengikul salib. Di swadahoma dirina. Di huto maaw. Menyangkal diri, memikul salib. Uha romang lo inang namahu silang. Buidohonon neangdo, tabudo, namahu silang burado, parirdo, hacido. Ala itu sido kita di jauh Yesus. Tuh be masih langma. Dan di jauh Yesus kita. Holan marede ede. Holan marsonang-sonang. Dangi. Tuh be masih langma. Silang hati gorang. Silang ngasih tongan. Silang mangulahon. Hatan itu hata. Di tonga tangan di nguluta. Odo.
sulau ni akan aporsea. Dung dijami tahu Yesus atau kasih siana. Idok marupani di turputa, dung salpu onomari. Di arro Yesus matulu si siana, si Petrus, si Yohanes, do si Jakobus. Tu sada dulu na tibu. Tu suhi-suhi. Holan nasida maisi. Tu sada dulu na tibu. Memang molo pangatusan ni dulu dia Yahudi nunga liling. Jadi dia Yahudi amang do inang tengok mak di dulu Sinai do si Musa pajupang do Tuhata. Di dulu Sinai do si Musa majalo pati ni Tuhata. Di atas dulu. Jadi nunga di atasi halak ya tu sala Yahudi dulu inganan pajupang doho debata. Suang soni joro di debata na di Yerusalem. Di bajong mau di atas dulu. Asa takas jol maro tu di debata mabigatan di debata di atas dulu. Jadi nunggu tu siala Israel. Iya dulu. Saya inganan mai lah ubigi hatani di mata. Alan itu amang noh inang, adong hatani perpesalmen medok songono. Saya hurana pido pak dulu, sia dia do ro pangurupio tue. Hurana pido pak dulu, sia dia do ro pangurupio tue. Jadi do pak dulu do iber gimana, ri rana pe ibana, lo mangido pangurupio. Songoni ma Yesus. Ibuan tolu sisiana. Tu sada dulu. Alai iduluki to puma di idana sida muba rupa di Yesus. Du muba masa mutar di depakiana. Jala pola idok turputa dan terbaik jolma menusi pakai songoni mutarna di Portibion. Alani diputarna. Yes. Memang ruas itu hata. Adong dapat ketusio di alat Yahudi. Mau lebotar pakaian. Manang marsilam pakaian. Alani botarna. Tadani haya sumaun. Dohot tadani kekudusan bedia molo nunga masai ias botar ibereng bejuna na bedia majol mau manang na ias dan gok dosa manang mardosa ala ias jadi bolo di dinasida botar pakai ni Yesus di atas dulu. Dan ala ni namar dosa ibana pola ala ikon pusaon manang mati di hau pitor silang. Alai habadion ro mangului hatane di bata. Jol mana ias do Yesus. Jol mana badia alai mati. Pusaon ni aka jolma. Hola lau manubus dosata dohot pelu kita jolma. Omma mang do inang naginoran mulion itu hatta di ida si Petrus, Yohanes, doh Jakobus. Mau do ibana nakaning iya anak ni jolmai iko bolok konon pusaon. Memang uji jolma di bolokon manang di pusa ala ni dosana do manang ala ni hasalaana. Alai molo Yesus iko pusaon di parsilakon dan ala ni dosa. Alai holan humokop dosa ni jolma manusia hita na tinubusna odo ubain pusau ni jolma Jesusi mate ibana alen dosaku mate ibana alen dosata humokop hita satatean hanguluan nasa liling ni liling na iso amang sini rohani tuata nama sebalga.
Topet musim minggu tas dari Rio de Guari minggu estomihi. Nomor lapatan di Batado partano batuan dia. Tuhanlah batu pelindungku. Tuhanlah yang melindungi aku. Mau lihat ya di Tuhata. Di asini rohana nang patar. Mata ibana di hau pinor silang. Asa dihita hanguluan na sora suda. Dihita dong sa porsial. Di atas diduluki dilingkumi obum manasida. Jala keluar masalah suara sia tongani obuni nama dok songonon. Odo anak haulong aku. Tangi hok kamu ma ibana. Di atas diduluki dilingkumi obuni terbigi salah suara nama dok tu Yesus. Oma anak haholong aku, tangi ho kamu ma ibana. Yesus Kristus, anak debata, ima si tangi honota, si hapor siota, si ihutonota di tongani nguluta. Unang adok meganggu amang doh inang di bagasa rohata. Unang adok barang suku-suku di bagasa pikirata. Ai siro patano batu dia. I siro perlinggo ma dia. Di bata sito palangi do tano. Di bata di bagasan Kristus nang roto pertibion. Ima perlinggoman manang partano batuan dihita akan aporsia. Molo adok peka suara ipurtibion nama dok. Adong isa kasih tongan. Adong isa hagogon. Ale takas tuhita ipasat di bata ama. Oma anak haulong aku Yesus Kristus. Tanyo kamu maibana. Ihuto kamu maibana. Oleh kamu maibana. Dan adong nasahat. Tueu. Dukun mahiti Yesus Kristus. Jadi molong atakas rupani irok hatan itu hata dihita. Asa tay hutun di tonga-tonga di mulut tau. Ala Yesus sama dok, au do dalani. Au hasitongan. Dot au hanguluan. Au do dalani. Dakola dalan, au do hasitongan. Dakola sitong, au do hanguluan. Mata ramang do inang ake. Takas idok tuhata. Ale gudang jut di tengah-tengah nguluok kita tergoda nih ngoma songon nama satu si Petrus. Si siadonian si Petruson, jonok tu Yesus. Alai di nama itu Yesus, jo imana mangasau pikiran na, dohok tahina. Tikir Yesus selama setahun di bana, isol Yesus mandok semua ni. Tikir dibuat Yesus mana tu dolok, macai dengkat di bereng obuni, do ias pakai Kristus, hidup ibana. Badi di batu di sotolu sopo. Saya ada iho, saya ada tu si Musa, saya ada si Elia, masuk nasa hot nasi desi. Alai dumi do ibana songoni, jangan iberi ibana si Musa, do si Elia, hola Yesus nama. Songoni mah pikiran ni hajol mau. Ah, tabunayon dinggan nai, bulubui hok mau dia naroha. Hampir masa songoni. Sipata masa si taonon. Ah, deu mau siya niba naroha, hampir sakan ni Tuhan ni. Alani perlu kita marsiajar. Totong menghitung dalan itu hatta. Unang menghitung pikirata. Mulo tabo tadok ma, om mayau. Om masya Tuhan ni.
Holaro baru kilon, angasong nama olon. Dango diau, HP olo ido tuani, si hutonoton. Haru hitamang do inang. Mengerajumi sonon sepata nolo songgop di tongkol-tongkol di nguluta. Apalagi sudah kita karena poso. Ngwaya semadok, audo telani. Audo hasitongan. Audo hanguluan. Ale gudang makan poso dung mangarato. Dang dapok nani bena. Dang dapok sita-sitana. Tuhan ini tinggal hudo. Kebelau tu hapercaun nasing. Oh matong aka gudan-gudan na jut amang do inang. Songgop tutong tangani nguluta. Unang alana tabu di pikirata. Alana sonang di rohata. Om manasya Tuhani. Dangi. Mengikut Tuhan. Kita harus menyangkal diri. Kita harus memikul salib. Dan salib itu jelas perih, berat, menderita. Dan kalau Tuhan memanggil kita melewati jalan itu, Tuhan juga berjanji akan menyertai kita dan memenangkan kita. Kita jangan lari. Kalau kadang-kala hidup ini penuh dengan kenyamanan dan ketenangan, bukan berarti itu terus menjadi bagian kita. Sehingga kita enggan untuk melakukan yang benar, kadang-kala kalau harus menderita, kita harus mengikut jalan Tuhan. Jalan kebenaran, jalan kehidupan, itulah yang kita ikuti. Makanya Tuhan berkata, marilah kepadaku kamu yang letih lesu, agar kuberi kelegaan, agar kita lega. Agar Tuhan menolong, agar Tuhan membantu. Dan Tuhan begitu rela untuk menolong kehidupan kita. Mengapa? Karena kehidupan kelak saja di sorga dia sudah sediakan. Makanya dia mati kayu salib. Apalagi kehidupan di dunia ini yang hanya sementara. Tentulah Tuhan juga menyediakan yang perlu dalam kehidupan kita. Kita tidak perlu ragu akan kasih Tuhan kepada kita. Oleh sebab itu, kita perlu setia terus berjalan bersama Tuhan. Termasuk kalau kita akan mengikuti pemilu di minggu ini. Tanggal 14, Bapak Ibu yang terkasih, masa-masa pemilu di negara ta. Tapi lima isi wakil ta. Tapi lima isi pemimpin negarawan, asa diuluhun negarawan, Tuhan majuan, dot hadingganon. Ala negara peta persyai do, pasu-pasun itu hatta. Di nata jalo negarawan, songon pasu-pasun itu hatta. Hita petong akan persyai, tagunahon hatta. Lah milik pemimpin, asa dinggan ditugtugu negarawan, gawe mabuan, di hita pasu-pasu. Sudah penduduk Indonesia. Gudang mang do inang rata bigi nama dok pilih tahu, pilih tan, pilih ton, tak salai. Alai sekolah anak porsia hita. Adong dosa ada ayat di Babilon nama dok, songo dia cara memilih pemimpin. Iman tersuat di Sada Musa 2. Di Sada Musa, di 2 Musa 10 lalu, ayat 20 Sada. Di 2 Musa 10 lalu, ayat 20 Sada. Hatani si matoni si Musa doa mangon, tu si Musa, ima si Jetro. Di pergi mana helanon si Musa, gudang pinahana. Gudang perkarijo di ibana. Jalai biar namu sedoro tu debata. Mabua sudah akan anggu-anggu ni bang sonaon. Dang tolak mau mangulon. Paguda kuy laho. Ina si Jetro tu si Musa. Alani pilih ma sia tonga-tongam. Dongam mau manguluhon. Aka bang soon. Aka isi mai.
Pilih ma pemimpin madongan iho. Na perjolo. Di ayat 20 saya. Halak na marsihohot maroha. Marsihohot maroha. Bahasa Indonesia na cakap atau mampu. Pilih mahalak na mampu. Unang hola na ambisi. Ambisi bana, apa yang ngarong kemampuan na, tong domol. Aleh-aleh yang punya kemampuan menguluhon, memimpin. Jalan kemampuan non, nalo marsi ajar do. Nalo mabigi, asa tabban na binotona. Pilih mahalak yang cakap manang na olo marsi ajar. Napa dua hon? Pilih mahalak na makabir di bata. Takut akan Tuhan. Unang may biar kehilangan kuasa. Unang may biar tu jolma. Unang may biar tu pertibion. Alay halak na may biar tu di batama. Diula pe ulaw na mangihuton biar maradupod di bata. Oma na paduahon ina si Jetro. Na patuluhon. Parohan na si Tong dapat dipercaya. Unang sonari A, suguk B, H2C. Mana sing ngasih katana. Dan pos roha di sini. Alay boy matio poka katana. Ise mai pilih ma. Parjono cakap. Na padahon takut akan Allah. Yang ketiga dapat dipercaya. Yang keempat nama kegihon pangkomuan naso patut, naso turut. Benci kepada suap. Pangomuan naso patut. Mapilit mengurupiho, menguluhun bangsa Israelon, menguluhun artam dok pinahamu. 4 syarat yang disampaikan oleh Alkitab. Kita renungkanlah. Cakap, takut akan Tuhan, dapat dipercaya, dan benci akan suang. Isemai tuhatama madongan hita mangrimangion, mamikirion, satagunahon hatta sebagai warga negara membangun bangsa ta. Ala bangsa tope, negara tope, tongdo si lehon itu hatta pardingka pasai. Alani, songo kuliah hita. Halak na porsia, parsi doh hita membangun negara tahun dengan aktif memberi suara di pemilihan umum. Marsangak ma tuhata pardinggan basai. Amin martangnya kita. Pinuji maho ali Jehovah di bata para si rohana sumurung. Nang takas Tuhan di sorahoko hodo partano batua di hami. Na mangaramoti ngulu nami. Na palo kami. Jalan na menunggu kami. Asa hutok kami itu dalami. Dala kasitongan. Dala kanguluan. Di tonga ni portibion. Molo si patah Tuhan. Targesi pami. Di pikiran ni hajol maun. Saya sama dosa nami. Saya tugu-tugu kami marhiti-hiti to dimi. Asa sakap mi Tuhan hubigi kami. Pangidom mi Tuhan hito kami. Hata mi Tuhan hului kami. Boy Tuhan hu sedok kami diri nami. Hutu kami silang kami Tuhan mangihutoko. Asi maroham. Pargo goy mahami jala permudu-mudu. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Bubuan mariri
Hatan itu hata dinalau pas satu pilihan kita. Ima nanienet sian sada kronika 10 ayat 20 sia. Leo kamu ma di Jahoba kamu liau ni guarna. Buah kamu ma silo lehon. Dungi Roma hamu tadupan ni buhina. Mar soba mahamu tu Jahoba. Mar pakaian na mar ha dohoan. Amin. Mahita jongjong salahuna. Martang yang mahita pasahaton peliata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroni silolehon nadinggan. Jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Hus bo kami ma siya nila humitu hami pilihan nami tuho.
Molotung adong tar sebau kami tuho, nasya tangamu hiya dua hujalo hami, ayah mahami, ubahe natrao kami manangaha tuho, asi maroham, jalo mapelian naon gabe wana hukus derupamu, pasu-pasu mai jalaramoti, asa hupake hami pelianon, patil bukarajomu, di tonga-tonga nuhriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam huta dahami, godang ni silo de homo di hami, asalam girgir hami wadok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mauliate marohaku, iho ore bata koktong, diban sude dengan basamu, naung nilehonmu diawon, airi batongon otoktong, sude narito diawon. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut ma loman roham di Banotongaon, songon na di Banua Gijang, leho motohami sadarion hangulua siapari, se sama dosanami songon panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami to gio tu pangujunan, palua mahami siapa ngago. Ai hodona pura harajan, lot hagogon, rori hasanapa, saleleki lelenga. Amen. Tajalo mapasu-pasu na siya tuhata debata. De pasu-pasu jala diramoti tua debata maho. De sodakon tua debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. De dopakon tua debata ma bohina tuho. Jala di pasor homa damena tutodim. Amen.